J'ai choisi d'ouvrir mon cœur à celui que je considère comme un artiste. Nous vivions dans les pages de tes poèmes, plongés parmi les paroles de tes chansons, teintés des couleurs de tes fantaisies. Et tu m'as enterré dans une boîte obscure. Comme c'est curieux, même cela m'a semblé être un présent. Chaque jour à tes côtés était pareil à un voyage passionné. Nous arrêtions le temps en s'embrassant. Nous échappions au temps en musique. Et nous traversions le temps en lisant. Je m'en souviens clairement. Soyons pareils aux fleurs, beauté sauvage embrassée par le soleil. S'enchaînent dans une pièce dont les souvenirs sont pleins de souffrance. Je me souviens de tes yeux dans les miens lorsque tu m'as dit « Je t'aime ». Puis la passion m'a submergé d'émotions. C'est impossible, disait mon ego. C'est trop risqué, disait l'amour-propre. Cela ne sert à rien, disait la raison. Des chimères me parviennent pendant mes nuits d'insomnie, des visions devant mes yeux, me murmurant de nous redonner vie. Mais j'ai brisé notre vieille harpe, et avec elle, toutes les notes d'amour y résonnant. Mon amour, mon tendre amour. Tu m'as laissé périr et anéanti, je me suis demandé combien de morts aurais-je à endurer pour être à toi. S'il te plaît, je t'en supplie, fantôme. Comment puis-je devenir un étranger aux yeux de celui qui a percé mon âme? Maudite soit mon âme. Je t'aime et j'espère que tu trouveras le grand amour, car l'amour véritable ne s'évanouit pas devant la terreur. Le futur sans toi semble esquisser un horizon sans fin. J'étais rempli de milliers de couleurs et je suis devenu noir, vide de ton absence. Que le soleil se presse de se coucher, laissant une dernière lueur dans mes yeux. Je tiens mon visage face au vent, des secondes gelées. Et je réalise qu'il n'y a plus personne pour m'embrasser. Mon amour, mon tendre amour.